ffurfio yw'r rhan gyntaf o fodel tecmyn, sef y cam cyntaf mewn gwaith grŵp fan fydd hunaniaeth y grŵp yn cael ei chreu. Felly, ar y cam ffurfio, byddwch yn penderfynu pwy sydd yn y grŵp ac yn dod i adnabod eich gilydd. Yn y bôn, y cam ffurfio yw ble bydd eich hunaniaeth fel grŵp yn cael ei sefydlu, a gall wneud i chi deimlo'n nerfus neu'n bryderus ac o ganlyniad yn swil i gyfranogi. Ond bydd pobl eraill yn teimlo'r un ffordd. Ar y llaw arall, gallwch chi fod yn unigolyn cymdeithasgar sy'n mwynhau cwrdd â phobl newydd a siarad â nhw, a gallai fod yn gyfle i chi gefnogi'r rhai sy'n llai brwydbrydig. Beth bynnag yw natur eich personoliaeth, mae'n dda cofio bod grŵp effeithiol a chanlyniad llwyddiannus yn ffynnu ar amrywiaeth a gwahaniaeth. Does dim ffordd gywir nac anghywir yma, a'r peth pwysig yw i cydnabod sut rydych chi'n teimlo ac ymrwymo i fod yn rhan o'r grŵp. Mae'n defnyddiol i feddwl am y broses ffurfio hon mewn tri cham. Yn gyntaf, os ydych chi'n myfyrio fel unigolyn, yn ddelfrydol, cyn cyfarfod cyntaf y grŵp, gallwch ddechrau meddwl am y dasg eu hun a'ch lle mewn amgylchedd grŵp. Yn ail, mae'r drafodaeth grŵp yn bwysig iawn er mwyn unigolion ddechrau gweithio fel grŵp. Byddwch yn gallu trafod disgwyliadau a chyfrifoldebau a dechrau meddwl am yr arferion bydd eich grŵp yn eu mabwysiadu. Er enghraifft, pa mor aml byddwch yn cyfarfod a sut byddwch yn cyfarfod? Yn drydydd, rwy'n meddwl ei fod hi'n hanfodol i chi i fyfyrio fel grŵp ar ddiwedd y cyfnod cyntaf. Felly, awn ni drwy pob un o'r camau hyn yn eu trefn dros yr ychydig sleidiau nesa. Er eu bod hi'n dda i dod i adnabod eich gilydd yn bersonol i feithrin ymdeimlad o gyfeillgarwch, er mwyn bod yn hynod gynhyrchiol, bydd angen i bob aelod o'r grŵp ystyried eu gryfderau a'i wendidau a'r sgiliau a'r wybodaeth benoddol y gall eu cyfrannu at y dasg. Bydd cael syniad da am sut bydd pob unigolyn yn gallu cyfrannu at y grŵp yn ei gyfanrwydd yn helpu wrth ysgwyddo rolau unigol a rhannu tasgau. Am y reswm hwn, gallai fod yn ddefnyddiol i bob aelod dreulio amser cyn pob cyfarfod neu ar ei ddechrau i ystyried y cwestiynau sydd ar y sgrin. Yn gyntaf, beth yw fy nghryfderau i am gwendidau a sut rydw i'n teimlo am waith grŵp? Pa fath o bersonoliaeth sydd gen i? Beth yw lefel fy ngwybodaeth ar y maes hwn a'r dasg? A beth yw fy nisgwyliadau o ran sut mae'r grŵp yn gweithio? Wrth gwrs, efallai bydd gennych eich cwestiynau eich hun a fydd yn defnyddiol. Y peth pwysig yw y bydd eich myfyrdor personol ar ddechrau'r broses yn helpu chi i ddod â hunan ymwybyddiaeth i'r broses a fydd yn sail i'ch ffordd o ryngweithio ar grŵp. Bydd hyn hefyd yn cyniatau i chi ystyried pa rolau a chyfrifoldebau a bydd yn eich helpu i deimlo'n gyffyrddus mewn grŵp, a lle gallech chi ddechrau meddwl am fentro tu allan i'r meysydd lle rydych chi'n teimlo'n gyffyrddus. Bydd hyn yn eich helpu i ddatblygu sgiliau newydd. Ar ôl gwylio'r adran hon, bydd yn ddefnyddiol i chi ddod ar ôl a meddwl am sut gall myfyrio unigol helpu wrth ffurfio grŵp. Felly, newch nodyn o'r ddau gwestiwn olaf ar y sleid hwn, fel y gallwch ddod yn ôl atynt nes ymlaen. Yn ogystal, wrth ffurfio'r grŵp, mae'n ddefnyddiol pennu'r rheolau sylfaenol ar gyfer rhyngweithio yn y grŵp, ac mae'n ddefnyddiol i ystyried pa fath o arferion grŵp hoffech chi siarad amdanynt, pa fath o brotocolau grŵp hoffech chi eu pennu, a pa fathau o ymagwedd at y dasg mae angen eu harchwilio. Mae enghreifftiau o'r arferion efallai byddai'r grŵp am eu pennu yn cynnwys parch, prydlondeb, cydgyfrifoldeb ac adborth adeiladol yn hytrach na beirniadaeth bur. Gallwch hefyd pennu'r protocolau am sut byddwch chi'n cysylltu â'ch gilydd. A fyddwch chi'n defnyddio neges destun neu WhatsApp neu blatfform cyfryngau cymdeithasol arall neu e-bost er enghraifft. Pa mor aml byddwch chi'n cysylltu â'ch gilydd a sut byddwch chi'n cofnodi hyn? Pethau arall efallai dylech chi eu hystyried yw
Fyddwch chi'n pleidleisio os nag oes modd cyrraedd consensws? Oes angen cadeirydd neu a fydd pob aelod yn gyfrifol yn ei dro am gymryd nodiadau neu wneud cofnodion o'r cyfarfod? Felly, efallai fydd yn defnyddiol i chi dreulio ychydig amser cyn eich cyfarfod cyntaf yn meddwl am y camau ymarferol a fydd yn helpu'r grŵp i weithredu. Fel hyn, bydd gennych ychydig o awgrymiadau os na fydd pethau'n llifo'n hwylus yn y cyfarfod cyntaf. Ar ben hyn, os bydd y grŵp yn cwrdd ar-lein yn unig, trwy Zoom neu platfform tebyg, bydd yn arbed amser ac yn ysgoi dryswch nes ymlaen. Os oes modd, cytunwch ar gyfres o gonfensiynau ar gyfer cyfarfodydd eich grŵp. Er enghraifft, ydy'n gwneud gwahaniaeth os yw pawb yn diffodd eu camerau. Fydd y cyfarfod yn cael ei recordio, a phwy sy'n gyfrifol am greu dolen ar gyfer y cyfarfod? Byddwch chi'n gallu meddwl am bethau arall a fydd hefyd yn helpu'r grŵp i weithredu'n ymarferol. Ond yn bwysig allwch, efallai, caiff y grŵp ei ffurfio ar sail y dasg bydd angen i chi ei cwblhau. Felly, bydd angen i aelodau'r grŵp i ddarllen yr aseiniad gyda'i gilydd a thrafod y gyfynion. Gallech chi ystyried creu map meddwl o syniadau pawb fel bod gennych gofnod o feddyliau cychwynnol pawb. Wedyn, rhannwch yr aseiniad yn dasgau llai a bydd angen eu cwblhau, a rhowch y dasgau hynny i aelodau unigol o'r grŵp gan gytuno ar ddyddiad i'w cwblhau. Cofiwch, efallai y caiff y prosiect ei asesu yn ei gyfanrwydd gan gynnwys sut mae'r grŵp wedi cydweithio. Felly un awgrym da yw bod pob aelod o'r grŵp yn cyfrannu at pob ran o'r dasg. Gall fod yn temtasiwn dynodi tasgau ac wedyn i bawb fynd i ffwrdd a chwblhau'r tasgau hynny fel unigolion. Er enghraifft, mae un person yn creu delweddau ac mae person arall yn ysgrifennu'r testun a rhywun arall yn gyfrifol am dynnu'r deunyddiau ynghyd. Ond gall gweithio fel hyn beri risg o ddiffyg cydluniad yn eich gwaith a gallai hyn tanseilio cyfathrebu o fewn y grŵp. Felly, os ydych chi wrthi'n gwneud gwaith grŵp, neu ar fin dechrau gweithio mewn grŵp, treuliwch amser nawr yn ystyried beth rydych chi'n meddwl dylai cael ei gynnwys mewn trafodaeth grŵp. Er mwyn atgyfnerthu'r trafodaeth grŵp honno, bydd yn ddefnyddiol treulio amser ar ddiwedd eich cyfarfod cyntaf yn myfyrio ar y cyd er mwyn sicrhau bod trafodaeth y grŵp wedi cynnwys y pwyntiau a gosodwyd gan fyfyrdod pob unigolyn, eich bod wedi rhannu disgwyliadau a bod gennych gynllun clir ac amserlen reolaidd. Oes rôl a thasg gan bob unigolyn? Ac ydy pawb yn gyffyrddus gyda'r rôl honno? Yn bwysicaf oll efallai, ydych chi wedi trafod system ar gyfer codi materion neu problemau. Felly, mae myfyrio fel grŵp yn helpu i atgyfnerthu eich trafodaethau ar y cam ffurfio. Drwy weithio trwy'r ystyriaethau hyn yn yr adran hon, byddwch wedi dechrau proses ffurfio eich grŵp. Dylai hyn eich helpu i deimlo'n fwy cyffyrddus am fynd i'r afael a'ch tasg, a dylech chi deimlo'n dywelach eich meddwl bod llwybr clir tuag at gyflawni amcanion o dasg honno. A nawr, gallwch chi symud ymlaen at fideo rhif 3.